Da Naig Rozmor. Naig Rozmor am eus anvet bloavezh en deus skrivet al levr-se. Ha bez zo bet un tamm tabut met bon. Peogwir karantez, an dra-se e oa karantez etre ur vaouez hag ur gwaz. Dre ma gwazhied e red an tan az poa eno un deiz elumet, em daoulagad e chom flouradenn da selloù kentañ ma muiañ-karet. Em fenn me glev heklev da vouezh dous ouzh ma luziet ha trouz mezhus barrad-glav da bokoù stank war ma muzelloù. Ma c'halon a zalc'h eñvor da zivrec'h ouzh ma briata, ma c'horf stroñs an arne-mor dirollet warnañ d'e zivulañ. Em spered emañ da gomzoù ha miret pizh, kizellet don, kantik da bromesaoù a dregerno da viken evidon.